Tuáñr nam ki nam murubbi? Añár nam Muhammod Kasim. Tuáñr hon farar? Añí de boi tuáñr Zabba farar. Tuñí hoçé zodde? Añí de asé mani Bangladec zagói, Mog zalar dec zodde etolla. Tuñí dhála honnúa bái, ibá, añáre ibá hoçé dhála bái, mani añáre Mog bagi ainné, Mog bagi añáre félai diyé, félai diyé añáre rasta barai no der, añáre bái zin lot faire, añáre de cúndor gorí anire bát faní diri cúndor gorí añáre mani ki buduma tuli di. Murubbi, tuáñra engori dol goi kiyólla? Añára zargói de na, añára ere Mog bagi, añárare aní ere, iyan dhálar mazé aní, ekul aní félai giyé. Félai diyé ere añárare, aiyére, añára hoddúr aiccí, aiyére añárare, añára bái ende lot faiyé, añárare aní zaga borabor foóñsai diyé. Tuñí hon farar? Añí Kusidanga. Tuñí hoçé zodde? Añí Bangladec zodde. Eçé mura bútottu na? Há. Toba tuáñra hone ainné? Añáráre ainné de. Toba diya tuáñra eçé eddúr félai kiyólla giyé tuáñráre? Hone hó kiyólla buli félai giyé, tuáñra iyót boiyó. Tuáñra dol goi kiyólla? Añárar dor bari nai, báñgi félar etolla zargói de. Háibar loibar ekka ekka. Kiyólla báñgi din? Ítara añárar gín báñgi loi zai, ítarar gín bandor goi de. Yíanolla buli añára zai. Beggúnor gín engori de ni? Beggúnor gín. Kuthá háni dó no rakí de, báñgi félar de sunor uore. Beci afsus dile mazé roi giyé, ohomane zargói de decóttu. Iya, ítara ar hudún asé de, manúic únore oinno oinno bilor mazé loi zai, dui fella, dui fella baca mari de. Yíanor mazé dibo buli, yíanolla zargói de. Tuáñra hon farar? Bade bar gorí loi zedde ki? Ó, tuáñra eçé tái no faredde zol goddé, naki ende zol goddé? Kiyólla tái no faredde? Aile no fari tái no, zargói de. Mog bagi zala de, zor mai fura di félaiye, yíanolla zargói de. Ó. Murubbi, tuñí bura manúic, dekón dhála fara zolgói. Eçé háile no fari, duk fari, gór duar fura di félaiye, solti filti osubida ói giyé. Kiyólla háile no faredde? Honikka lori no faredde. Kiyólla hon loitto no faredde? Hamaitto zai no fari, Mog bagilla. Honikka lori fari. Mog bagi zulum beci gorer ni eçé? Beci zulum. Hon farar? Hon farar. Eçé ki Mog bagi beci zulum gorer ni? Mog bagi zulum gorer. Kiyá tuáñra hon faredde ya? Añára gese hon farar, tui dhála fara aiccí. Ó.